selamat datang kembali di channel saya, Dedi Barus. Kali ini kita berada di MMTC Medan menyaksikan kembang api memasuki tahun 2018. Channel Dedi Barus mengucapkan selamat tahun baru 2018. Sangat seru guys, mari kita saksikan ke depan guys. Tunggu lagi apa nih? Aduh, habis baterainya. Aduh, wow, keren. MMTC Medan. Keren guys, MMTC pancing. Kita sengaja guys keluar naik sepeda motor berhubung macet di mana-mana. Kita naik sepeda motor bersama dengan istri tercinta. Wow, keren. Habis? Sampai di situ aja kah? Habis? Kurang lah. Habis. Tuh. Ada lagi guys. Wah, yeay. Keren. Wow. Oke guys, sampai di sini aja lah. Udah habis guys, jadi sampai di sini aja perjumpaan kita. Dedi Barus mengucapkan selamat tahun baru 2018. Oke, see you.